Bienvenidos al 10º episodio de nuestra historia del Imperio Romano. Seguimos en el tema de la ciudad, habiendo visto en el episodio anterior la topografía y preparándonos en este episodio para hablar de los jardines. Primero veremos a los romanos y sus jardines y después hablaremos de los grandes parques de la ciudad. Empecemos con la primera parte, los romanos y los jardines. Esta es una de las grandes paradojas de la capital del mundo. Aunque fuera una ciudad muy poblada, la más poblada de la antigüedad, mantiene una presencia importante de espacios verdes. Los que han estado viendo nuestro podcast de la historia de Grecia se habrán dado cuenta que esto es radicalmente diferente a una ciudad como Atenas, donde decíamos justamente que no había espacios verdes sencillamente. Estos espacios verdes cubren el 25% de la superficie de la ciudad de Roma. La naturaleza siempre tuvo un lugar importante en la mentalidad de los romanos. El romano es generalmente de origen campesino, incluso de origen muy modesto, y le gusta decorar las ventanas de su ínsula, de su edificio y su apartamento con plantas en materas, que de hecho suelen caer sobre la cabeza de los transeúntes cuando llegan las ventiscas a la ciudad. Pero los jardines no reproducen la naturaleza total, son ordenados y racionales. Un jardín romano tiene que tener un orden, un cierto control, con árboles y plantas cuidadosamente escogidas y a menudo plantadas de manera simbólica. Y esto se ve ante todo en los grandes parques que hicieron la fama de la Roma antigua. Por eso pasemos a la segunda parte para entender estos grandes parques. Solemos imaginar que no había jardines en Roma debido a la superficie limitada del centro de la ciudad. Sin embargo, había muchísimos. Normalmente eran bosques sagrados y algunos patios plantados rodeados de pórticos, como el famoso pórtico de Pompeyo, sobre todo en el campo de Marte, como vimos en el episodio anterior. También había espacios verdes al interior de las principales termas, como en los baños de Agripa o de Nerón. Pero los grandes parques eran ante todo privados, instalados sobre las colinas de la ciudad en la época imperial y que creaban una corona verde bellísima en pleno centro de la ciudad, rodeando el foro y otros barrios emblemáticos. Es sobre todo al final de la época republicana que las riquezas, debido a la expansión imperial de Roma, se van a empezar a acumular, trayendo esculturas griegas, trayendo obras de arte del Mediterráneo oriental y permitiéndole a muchos crear verdaderos paraísos a la manera de los soberanos orientales al interior de sus villas privadas. Los grandes personajes de la Roma imperial querían imitar, por ejemplo, los palacios babilónicos, los palacios de los reyes persas, de los grandes reyes helenísticos y así distinguirse del resto de la población debido a su poder y riqueza. Los jardines más famosos son los jardines de César, a los pies del Janículo, que el dictador le regala al pueblo como una medida para mejorar su popularidad entre los citadinos. También están los jardines de Lúculus y sobre todo los de Salusto en el monte Quirinal. En la época imperial, los grandes rivalizan en lujo y tamaño con sus mansiones, porque esta era una manera plástica de plasmar qué tan poderoso era un personaje. Alguien como Mecenas hace llenar de fosos el Esquilino y levanta varios metros el suelo de su palacio para poder instalar impactantes jardines. De hecho, es de este personaje que viene esa palabra en español, mecenazgo, y la palabra también mecenas, como una persona que promueve la cultura y que apoya a los talentos intelectuales de una época. Más de 30 mansiones tenían jardines de lujo, y en la medida que van pasando las décadas y luego los siglos, los emperadores van comprando o confiscando una serie de parques privados para crear un cinturón de parques imperiales que sumaban más de 100 hectáreas y que estaban abiertos al público como una política de Estado para mejorar las condiciones y la felicidad de los ciudadanos de Roma. En el siguiente episodio
iremos aún más allá y hablaremos de la importancia del agua.